He aumangea, he tangata kāore i tuohu, i mataku rānei ki te tohe i te tohe. I ū a Ahorangi Waikerepuru ki tāna i whakapono ai. He momo, he tātāriki i whāia e te pōkai kākā o roto o te whare miere. Kāti, kei Te Whanganui-a-Tara tā mātou kairipoata a Eruera Rerekura. Eru, he aha ia ngā whakarerenga iho o Huirangi ki tāu titiro? Kua puta mai ngā kupu pērā i te tino rangatiratanga, mana motu ake oki, ei whakamārama i tana mahi hei ara i ngā kaupapa tōrangapū, me te maringa nui o ērā raukura i piri ki a ia me te ngāwari aere ki te wai i ōna tapuwae. I ngā manu e rua. E tangi ana ki tēnei raukura kua riro. He promoted that we are staunch in our taha Māori and was really proud when we would go to fight for kaupapa that were right. So he's a, a big loss, big loss for us in Taranaki. Te motu, tēnā koutou, i tā koutou taonga. Tā koutou taonga i a Uirangi Waiterepuku. Nā koutou rā ia i manaaki i roto i ngā tau, i tutuki ai ngā mahi. I tutuki ai ngā kaupapa, nō reira e tika ana kia mihi ki ngā maunga waka iwi. Ioi ko te aroa nui. Kei raro tonu te whanau me te motu i ngā ere o te wā. It really sucks today because we've spent most of the night fighting to bring him home and and we don't get to be together. Engari mā roto i ana mahi katoa e para ai te huarahi mō ngā kaiāpae i te iwi o ināianei. He is one of the people directly responsible for Māori radio, for Māori television, and so we have a lot to thank him for. Me te mihi o ki a te Pirimia ki ana tākoha katoa ki te motu. I hope for all those whānau who have lost loved ones at level 4 that there will be a time and a place where people can be properly recognised and people can properly gather. E kai whakatauira oki i te kōrero kia raka te mauī, raka te matau. He always believed we would use the tools of the Pākehā to, and we would master the tools of the Pākehā, we would master the language of the Pākehā, we would master um, the best of all worlds to be able to advance our kaupapa. He tangata i īkoi i roto i ngā ao e rua, ā māoi iho ana ngā ua o āna mahi hei raukura mō te iwi. Ā, koinā tētehi paku tiroanga mō ana mahi hei whakaaweawe i ngā rangatira uri noa i te motu, kāre kore ka pā tonu ko te rongo o te ngākau me ngā mihimihi ka puta i ngā rangi e āria ake nei. Hei tā Te Waimarino arā Debbie, e tika ana kia noho tonu ngā tāngata ki te kāinga ki te poroporoakitia ia. Otinō, kāre kore ei te wā i kena ai te noho a Rāhui, ka whakamaumaaratia, ka whakanuia tōna oranga. Oirini. Tēnā koe i ēnā kōrero e Ruera Rerekura e te iwi atu i Te Whanganui-ā-Tara.